Mukamakangana m'banja mwanu kumbukirani zinthu 5 izi. Ndikulandireni ku segment yomwe tikuitchula kuti quick tips. Tonsefe timafuna banja lomwe lili losakangana olo pang'ono, kuchokera tsiku lomwe takwatira mpaka na tsiku lomwe tingathe kuzasiyana, either kuti mwina wina wake wamwalira kapena njira zina zilizonsezo. Kuti muzionesese sizili zoona, chifukwa pamene pali anthu awiri pamasemphana ndithu chichewa and anthu mmatha kukangana mu njira ina yake. And mwakuonesesa kukangana kuja ndi njiranso imodzi imene ili yopangira communicate pakati pa anthu awiri. Chifukwa yake tinanena kuti communication ndi core foundation ya banja linali lonse. Mukukangana ndi mmene anthu amapangira express ma feelings awo, zimene wina wake akumva pa nthawi imeneyo amazifotokoza kudzera mukukangana. Komanso kukangana kujako kumathandizira timati kupanga open communication. It encourages open communication, kuyankhulana momasukirana komanso motherana zakukhosi. Komanso mukukangana nthawi zina ndi mmene you solve problems. Mavuto amene abwera pakati panu mmatha kuthana nawo kudzera munjira ngati imene ijayo, and zimene zimakupangisani kuti inuyo mupange clear the air, zikumasuleni kuchina chake chomwe mmaganizirana ndi wina ndi mnzake. Komanso zimathandizira at the end kupanga build stronger bond, kulimbikitsa ubale wanu ngati banja. Lero ndifuna tigawane zinthu 5 zimene mukuyenera muzikumbukire nthawi zonse, komanso muzipange nthawi ina iliyonse imene niyo mukukangana. Chinthu choyambirira, it's okay to be upset, komano don't degrade your spouse. Palibe vuto munthu kusokonekera maganizo olo kukhala upset, kudana ndi chinthu china chake, kunyasidwa ndi chinthu china chake. Komano nthawi zonse muzikumbukira kunena kuti simukuyenera mumpange degrade mumnyoze wachikondi wanu. So you can disagree with the actions but not the worth of your spouse. Munthu akudana ndi zimene wakupangirani wachikondi wanuyo, wakupanga ndi zake zimene simunagwirizane kuti iye azipanga, olo munamuza kuti ukapanga izi zimandinyasa, wachikondi wanu ndikupezeka zoti wapanga zimene zijazo. Komano zisakupangitseni kunena kuti mupangenso degrade worth ya spouse wanuyo. Izi ndikutanthauza kuti tiyekeze anthu ena ake mwangosemphana kamodzi kena kake zimapangitsa kumunyoza. Iwenso ndi munthu wopanda phindunso iweyo ndiye palibe chanzeru chimene umayankhulanso iwe. Ambiri zimene zimatha kuzibweretsa nthawi imene ife tikukangana. Ukuku ndi kusemphanisa kwa zinthu. Tikhale exact komanso straight pa chimene munthu walakwisa, osati kumpanga degrade iyeyo yense mmene iyeyo alili. Izizi zimapangitsa kuti kukangana kwathu kuja kuzikula kwambiri. Chinthu chimene tikuyenera tidziwe chonena kuti mkwiyo uja it's okay munthu kukwiya pa chinthu china chake, komano kusamulemekeza mzanu komanso kumunyoza mzanu is damaging, kumakhala kuononga kwambiri, komanso kumatha kukhalisa mwa munthu. Matopeza kuti mkangano watha, komano zimene munthu munamuyankhula mzanuyo zakhazikika mwa iyeyo ndipo sazayiwala moyo wake wonse. Chinthu cha number 2 chimene mukuyenera muchikumbukire nthawi zonse pamene mukukangana, it's okay to be upset, komano tell it clearly. Palibe vuto kuti mutha kukwiya ndi zimene mwakwiyazo, komano ndi zabwino kwambiri kuti pamene mwanyasidwa ndi mzanuyo mumuuze clearly, momveka bwino chimene inuyo chakupangisani kuti chikunyaseni. You can't fix what you don't understand. Ndizovuta kwambiri kuti munthu angakhoze vuto limene sakulimvetsa. Nthawi zambiri mubanja munthu umapezeka wangokwiya tikwacha, wangudzuka ndi ma attitude ndi ma mood ena yake towards winayo. Momwe amayankhuleza mzeru akungoyankhula zina zake zooneka kuti akunyasidwa. Winayo ndi umazifunsa kuti kodi lero ndalakwitsanso chiyani. Iyi ndi njira yolakwika kwambiri kuyigwiritsa ntchito pa nthawi zimene tikukangana. Njira yabwino kwambiri ndi kuchinena chinthu chimene inuyo chakunyasanicho. Amuna anga munapanga zakuti lero sizinandisangalatse, akazanga munapanga zakuti lero. Zimakhala zimafupikitsa nkhani, komanso zimathandizira kumumasula winayo mwamsanga. So don't assume you don't assume kuti iyeyo akudziwa chomwe chachitika. So you have to communicate with honesty and silence. Kumuuza ndithu momulemekeza, moyera mtima, komanso mwabata, osati mokweza mawu. Iyi ndi njira yabwino kwambiri, ndipo kuyigwiritsa ntchito izathandizira kwambiri kuti mavuto kapena mkangano usamafike posauzana m'banja mwanu. Chinthu cha number 3 chimene mukuyenera muchidziwenso kwambiri, it's okay to be upset but keep it between the two of you. Palibe vuto mutha kunyasidwa kaya ndikubweretsa mkangano kuyamba kukangana naye wachikondi wanu, komano mudziwe nena kuti mkanganowo nthawi zonse umayenera kukhale pakati pa inuyo anthu awiri amene mwakangana, mwamuna ndi mkazi wanu. Chifukwa involving others weakens the trust even when the fight is small.
kwauza anthu ena ake nkhani pali anthu ena ake kungosemphana ndi mwamuna wawo kaya kakang'ono kena kake mkazi wanga sanaphike lero bwino nsima sinapye inali ndi mabulu moti amuuze mkazi wawoyo kankhani kakang'ono ngati amene amapezeka kauza anzawo kuntchito kaya auza apongozi zinthu zimene zili zasimbo kwambiri zimene mukanatha kungokambirana anthu awiri. So it's okay to be upset koma make sure kuti mkangano ujawo mbanja munchi uzingokhala pa inuyo anthu awiri zimene zimathandizira kunena kuti mupange maintain kukhulupirirana pakati panu. Komanso chinthu cha number 4, it's okay to be upset but don't forget who he kapena kuti she is. It's okay mutha kunyasidwa ndi kubweretsa mkangano mbanjamo komano musayiwale kuti iyeyo ndi ndani mwamuna wanuyo komanso mkazi wanuyo ndi ndani. Sikuti mkangano umodzi ukwirire zabwino zonse zimene mwakhala mukupangirana chifukwa mukazaonetsetsa mbanja zabwino ndi zomwe zimakhala zambiri. Lero lomwe mukhale ndi kupanga reflect muona kuti zabwino zimene muli nazo mbanja mwanu ndi zambiri kusiyana ndi zoyipa zimene mumapangirana. Komano pala anthu ena ake kungolakwitsa kakang'ono zimaoneka ngati kuti kakang'ono uko ndi zambiri zimene munthu wakhala ukupanga pa banjapo. Chinthu cha number 5 chomwe chili chomalizira, it's okay to be upset but remember you have hurt her or him too. Palibe vuto mkangano utha kubuka olo ndikukangana mbanja. It's okay kuti mbanja mutha kukangana komano muzidziwa kunena kuti simpikisano oti uoneke kuti amene amalakiridwa kwambiri ndi ndani komano ndi njira imene mukufunika mupangire communicate ndi kupanga resolve ma issues. So musamuyiwale mzanuyo kuti nanunso nthawi inake munamulakwira anthu mukazaonetsetsa mbanja timalakwirana lero iweyo umulakwira mzako mawa mzako azapezeka kulakwira iweyo mmene ndimene zimakhalira mbanja ndiye musamazitenge ngati kuti mzanu yekhayo ndi amene amakulakwirani inuyo ndinu angelo all the time. Ukuku ndikuganiza kusakhala bwino komanso kumene sumapangitsa kuti banja lija likhale losangalatsa komanso zimene zimapangitsa kuti mavuto azingopitirira patsogolo. Ndiye kukangana is just okay mbanja chifukwa ndi njiraso imodzi yopangira communicate komano zimangotengera kuti kodi mukakangana mmapanga bwanji mmagwirizana zotani kukangana kwanu kumakupangani break kamene kumakumangani as a family. If you find this video helpful, please like it and share and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.